Dzi les cours bibliques par correspondance présentés par Média Service Diffusion MSD. Tous les mardis de 9h30 à 10h15. Contact 22 22 51 66 70 41 09 27 99 48 35 45. Email msdlomé2008@gmail.com BP 60 254 B Lomé Togo. Enyo todzinɔlawo, miame si ke ne le se miame ŋkɔ le gaƒoƒo sia le bla la gbe so ganyi gasi ɖeke kple afã sɔ yi ɖe gawo la, mide agbe ŋdi ne mi alo mido gbe ne mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me bena yeƒe amenuveve ke na be eva su mía si egbe bla la gbe la ne yra mi gbogbo ɖe. Ŋuti ta miame si ke ne le mɔa nu la, Emmanuel kple Diama Awudza eye míawoe le mɔa dzi eye ame si ke ne le kamera le asi le trɔ asi le nua ŋuti la, woyɔe be Major Ahondo. Ba Mawu ne yra wo eye ame si ke ne le partie technique la, mía nɔvi, mía fofo Agbe, Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe lo. Amen. Enyo míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ, ame si wɔ dziƒo kple anyigba, míekafu wò, mído wò ŋkɔ gã ɖe dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me, be wò ba ɖe mɔ gaƒoƒo ava de bena enya si ke wosɔ do dzi dzi ne mí alo sɔ de míaƒe tamesusu me bena míava gblɔ la, kekea de be míva kɔ ɖe. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, wò ŋutɔ nàva zã wò dɔla, nàzã nusianu si ke mídza zã, bati tɛkinika kple míame si ke ne le studio katã kple amesiame si ke ne le to dzi, ati gɔme ye le o, aƒeme wòle o, dɔme wòle o, asime wòle o, teƒe sia teƒe si ke le la, Mawu gbagbe la yra wo, hu woame to senuwo bena nusianu si ke míagblɔ la nage ɖe to nyuie me eye ase ku alafa dzi alafa dzi. Gbɔgbɔ makɔmakɔwo keŋ be madzɔ ase wo do o la, míkpe Yesu Kristo be ʋu na wo bena nukukuku nugbagbewo medo na ha o. Eŋuti ta agbetɔe mínyi, agbe ƒe nya míle gblɔ eye nya si ke míle gblɔ nye agbe ƒe nya la. Meka ɖe edzi be gbea la, wò Mawu gbagbe la awɔ nyuie na ame ɖe le Yesu Kristo na ƒe ŋkɔa me. Amen. Amen. Enyo. Sɔ gbea de asi nɔ. Yo, mída akpe na Mawu ke na bena amenuveve gasu mía si bena míagava yi nusɔsrɔ̃a dzi. Ẽ, yayratɔwoe nye mí ame kewo mísrɔ̃na nu le Mawu be afɔ te. Kea Mawu be gbɔgbɔ ne ga kpe ɖe mía ŋuti ŋdi ke ya bena míagase ŋɖe gɔme le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ẽ, mí le ƒo nuƒo ku ɖo e ƒome ke tɔ te ɖo Mawu be e kpɔɖeŋu dzi eye mígblɔ nya geɖewo ku ɖo ƒome fofo ŋuti, ƒome dada ŋuti, ɖeviwo ŋuti eye míva le gblɔ be zi ale si ke amegbetɔ mínye ta ye ŋɖewo eyi do mí ye míŋte kpɔe, míŋte do dzesi ŋutia, ena bena míabe ƒomewo ŋute tɔ te ɖo Mawu be dodoa dzi nyuie ɖe o alo míwɔ vodada sugbɔ. Ke edze bena abe Mawuviwo nene, míla do dzesi míaƒe vodadawo ye ne mído dzesia, mímatɔ te ɖo funu o. Míla yi edzi ye míla dɔ nu ɖo. Ye ŋuti ye míto edzi le ƒo nuƒo ku ɖo ye mígblɔ be mílé wo kpata ƒo ƒu ɖo teƒe 70. Míƒo nuƒo va do afi ɖe eye mígba va ƒo nuƒo ku ɖo lɔlɔ, lɔlɔ ŋuti. Egbea míla gba trɔ do ŋku nu dzi na mía nɔnɔ ne míasɔ tɔ te ɖo afi ɖe. Mígblɔ be leke wola te ŋu dɔ eye wola te ŋu dɔ nu do le ƒome me o eye leke nuwo mu yi do nyuie ɖea eye matsi nene o. Leke míla te ŋu dɔe do o eye míle gblɔ bena tutugbã eye sigbe esrɔ̃tɔ eye ŋutsu alo nyɔnu nene alo evi ko dzi le ƒomea me ye wole hɛ wo le ƒomea me la, wodo la do dzesi eye wodo la bɔbɔenyenye do la nɔ asiwò. Bɔbɔenyenye la nɔ asiwò ye wola do dzesi bena ɖe ao yi da vo yi da vo alo yi da ƒu ne yebe dɔdeasiwo ŋuti eye wola dze agbagba bena axɔe bena sigbe amegbetɔ nenea gbɔdzɔgbɔdzɔ ƒe le ŋuti. Nenye be wò bɔbɔ ɖokuiwò, ebɔbɔenyenye le asiwò ye wòdo dzesi la, kea wòdze mɔ nyuie ɖe dzi. Evegoae nye bena wò sigbe evi nenea wòla sɔ ke dzilawo to enu kewo me wòto domahi hehewo mea, leke wòle dzi be ne va nɔ doa mu nyi nene ye o. Nu ke wòle nɔ te kpɔa mu wòmete ŋu kpɔe o. Vɔa leke wòla wɔ? Wòla sɔ ke dzilawo. Ye ne sɔ ke dzilawo kpɔa, wò la sɔ ke wò ŋutɔ ɖokuiwò. Wò la sɔ ke wò ŋutɔ ɖokuiwò. Egɔme be mu tsã ƒome na wò ŋutɔ ɖokuiwò. Mawue tsã ƒomea na wò. Ye wò la trɔ ɖo Mawu ŋuti axɔ Mawu be sɔsɔ ke. Ne wòsɔ ke, ne wòxɔ Mawu be sɔsɔ ke kpɔa, evɔ wò la trɔ dze wò la trɔ dze afɔ yeye gɔme. Afɔ ye wò la trɔ de afɔ yeye. Wò la trɔ kpɔ leke wò la nu ƒo nuƒo ɖo ɖo ɖa dzilawo. Leke wò la nu da afɔ doa, wòɖo la trɔ asi ɖe ŋuti. Le srɔ̃tɔwo dome tsã, mi la dze agbagba ye ame sia ame la sɔ ke eɖokui la sɔ ke srɔ̃a ŋutsu srɔ̃ nyɔnu ye ela trɔ de afɔ yeye ke ela dzra nu ɖo ke ela dɔ nu ɖo ye ela ye mi la trɔ kpla leke mi la nu ƒo nuƒo ɖo ɖa mia nɔnɔ ɖo kuɖo bubudede nɔvi ŋuti kuɖo lɔlɔ blibo kuɖo dzigbɔɖi ele veveve ɖe ehiã nenema wòdzi be míado bubu mía nɔnɔ ŋuti ye míasɔ dzigbɔɖi na mía nɔnɔ. Ele srɔ̃tɔ dome, ele vikutɔ dome, ele tɔkuvi dome. Eye tɔgɔa nye bena mi la do to, mi la do to eye mi la bɔbɔ mía ɖokui, mía bɔbɔ mía ɖokui. Le gake me mi le bu tame ku ɖo míaƒe dzena ŋuti la, mi la no bu tame ku ɖo míaƒe dɔdeasiwo tsã ŋuti. Ele veve ɖe. Leke míaƒe dzenawo, míaƒe dzenawoa, mi la bu tame ku ɖo míawo tsã míaƒe dɔdeasiwo ŋuti, ku ɖo mía srɔ̃ ŋuti, ku ɖo míaƒe viwo ŋuti, ɖeviwo tsã ku ɖo woaƒe dzilawo ŋuti. Enegɔa nye bena mi la trɔ kpla leke míano ƒo nuƒo ɖo ɖa mía nɔnɔ gbɔ. Egɔme bena nenye bena dziku le ƒodome na wò alo dzime na wòa alo wolia enuƒoƒoƒoa mu dzena Mawu tɔ ŋu o. Eye mi la trɔ dze agbagba bena sigbe vi nene leke mi la no ƒo nuƒo ɖo ɖa míaƒe dzilawo gbɔ. Sigbe dzilawo nene leke mi la no ƒo nuƒo ɖo ɖa míaƒe viwo gbɔ. Leke mi la ƒo nuƒo ku ɖo míaƒe srɔ̃ mía srɔ̃ ŋutsuwo gbɔ. Leke mi la ƒo nuƒo ɖo ɖa mía srɔ̃ nyɔnuwo gbɔ. Ele veve ɖe. Mi la dze agbagba bena nene be nuwo ela dɔ ɖo. Ye atɔgɔa nye bena mi la sɔ mi la dze agbagba míakpla dzigbɔ ɖe blewu. Míakpla dzigbɔ ɖe blewu. Ne leke ke nya va tsã la, ye wò ya wòkpɔe be mu nye mu nene be la yi ŋua, wò la xɔ dzigbɔɖi ye wò la kpla leke wowɔna nu nyuiwo le ɣeyiɣi nyuiwo me. Leke wogblɔna nya nyuiwo le ɣeyiɣi nyuiwo le ɣeyiɣi nyuiwo me ɖo ɖa dzilawo, ɖo ɖa esrɔ̃wo gbɔ, esrɔ̃ nyɔnu, esrɔ̃ ŋutsu gbɔ. Leke dzila la ƒo nuƒo ɖo ɖa eviawo gbɔa le nɔnɔme nyuietɔa mea, mi la trɔ kpla nene be nuwo. Adegɔa nye bena mi la nye akpedala le enu vi tukui suetɔ kekeke me ku ɖo gãwo me la, mi la nye akpedala na míaƒe dzilawo. Nyateƒe dɔdeasi be nyi be wola kpɔ mía dzi vɔa mi mu wɔ dɔ da ɖe woa gbɔ o. Wotsã le dze agbagba ye ta mi la nye akpedala ɖo ɖa míaƒe dzilawo gbɔ. Eye dzilawo tsã wola nye akpedala ɖo ɖa woaƒe viwo gbɔ. Egɔme bena ne viwo wɔ ne woda akpe nɛa, edzi gã ɖe la dzɔe sɔ la gawɔe sɔwu. Nene be la nye le srɔ̃tɔ nyɔnu tsã ɖo ɖa ŋutsu gbɔ eye ŋutsua tsã ɖo ɖa srɔ̃a gbɔ. Gbe sia gbe nyɔnua le fɔ le subɔ le wɔ nyuie nɔ le da nɔ le kebe o le sɔ eɖokui do te o la, o la da akpe na srɔ̃ la. Yɔe da ɖi na da akpe nɛ gbe ɖeka ela gba wɔ nyuie nɛ ela gba ʋu nɔ ebe dzi la gba wɔe sɔwu. Nene nyɔnu tsã gbe sia gbe esrɔ̃ ele yi le gbɔ le bu tame ku ɖo ahoea ŋutia wòtsã wòla nye akpedala na esrɔ̃. Eye adrẽgoa ele nye bena mi do la tɔ te asɔ míaƒe ahome sɔ nu sɔ ku ɖo ame bu be ahome. Alɔvi ame atɔ̃a mu sɔ o. Leke ahome le ɖoa, wòla trɔ ɖo Mawu ŋuti eye leke wòle dzi ɖoa, wòla gblɔ na Mawu ye. Womu do la sɔ ahome sɔ nu sɔ ku ɖo ame ɖe be ahome. Mu do la sɔ srɔ̃ ŋutsu sɔ sɔ ku ɖo ame ɖe be srɔ̃ ŋutsu alo srɔ̃ nyɔnu sɔ sɔ ku ɖo ame ɖe be srɔ̃ nyɔnu alo dzilawo sɔ sɔ ku ɖo ame ɖewo be dzila mu le nene o. Leke be eke be wɔna wola da akpe ɖe eta ele veve ɖe ye mi la dze agbagba bena adrẽgoa eke gba nyi bena ne nyi be vodada ɖe va mi la de amea dzo mi la de amea dzo le vodada ŋuti ye mi la dze agbagba míadzra enu ke gblẽa ɖo. Ne ɖevia wɔ ŋɖe mu nyoa, wo ŋutɔ la sɔ ŋkɔ wa sɔ na ɖevia o. Anɔ yɔ ŋkɔ wa na ɖevia. A wòle ƒo fi doe, wòle gblɔ nya ɖi ɖe be agbe ŋutie. Ne fia, wòle doe fi, wògba le na be ela gba yi edzi, wòla yɔe, wòla gbe nɛ. Ade nu ke fi hɛna va na ade fiɛ. Ne nyɔnu tsã Leke be le ɖoa, eye ŋdo la no yɔ srɔ̃ nyɔnu be kuviɔtɔ alo lekeleke o. Wòle akpe ɖe ŋuti, ŋde he wɔn va, wòle akpe ɖe ŋuti ye wòla mi la dɔ nu ɖo. Ŋutsu tsã, ne ŋutsua, ah, ne ŋutsu esrɔ̃ ŋutsua va nye e, aŋɔkutɔa, gba no yɛ be aŋɔkula o, wòle adzagba ayi Mawu be ŋkume eye wòle asɔ do ŋkume na Mawu. Mawu ŋutɔ la dɔe ɖo. Vɔa ne wòle yɔ ŋkɔ wa nɛ kpoa, o, enua la trɔ dre afɔ da ɖe ahome nɔ. Tia mi ma sɔ amea sɔ nu tsaka ebe gbɔdzɔgbɔdzɔ. Eye adrẽgɔa le nyi bena e, enyigɔa le nyi bena e, mi la no mi la dze agbagba, mi la no sɔ enya nyuiwo le enya gbogbo ke tona me. E, gaɖo mea, enya ɖeka yi wòle dzi la se vɔa, amea ku ɖo nɔnɔme ke be le ŋuti alo e, xaxa ɖe ŋutia, ela tru nya gbogbogbo. Vɔa dze agbagba ŋgba sɔ nya ke gblɔ kpata sɔ kɔŋgbe tsã o. Dze agbagba ne wò ya atsã ke la kpe ɖe ŋuti woa le eme kpoa, eke mu nyoa wòte sɔ kɔŋgbe faa. Parce que ga, gaɖo mea ɣeyiɣi ke me mi lea, ela na be mi ma gblɔ ɖewo ke mu le eteƒe o. Kpoa ele veve ɖe mi ma no sɔ nyawo kpata sɔ kɔŋgbe o. Kpoa mi la no tsã ke la kpe ɖe mía ŋuti le emea. Etsã sukulu bu be nyi. Asi ɖekɛ gɔa enye bena mi la no do gbe ɖa gbogbo ɖe ɖo mía srɔ̃wo ŋuti, mía srɔ̃ ta bena Mawu ne nɛ e, mía srɔ̃a Mawu ne nɛ Mawu ŋutɔ be dzi, etɔ be dzi, kplɔla be dzi, e, lɔlɔ̃ be dzi eye mi la no biɔ Mawu kpoa Mawu la sɔ dzi wa sɔ nɛ. Eye nene nyɔnua tsã ŋutsu la no biɔ, ela no biɔ Mawu bena ne sɔ nugɔmesese ƒe dzi sɔ na esrɔ̃a nyɔnu ye nyɔ esrɔ̃a nyɔnu ne ba no se ye gɔme. Nenye be mi gbe le se mia nɔnɔ gɔme kpoa, lɔlɔ la ƒo anyi nɔ le ɖoƒe wa me. Ye dzila e ɖeviwo tsã wodo la no do gbe ɖa ɖe woabe dzilawo ta be Mawu ne sɔ e etɔ ƒe dzi sɔ na yewo tɔ, ne sɔ enɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ke sena ame gɔme, ke sɔna gbãkɔame, ke fana akɔ na amea be dzi sɔ na yewo nɔwo kpoa eƒome wa enu la dɔ ɖo gbogbo ɖe. Ye mi la dze agbagba be a ewo ewo gɔa le nyi bena míatɔ míadze agbagba míanɔ ɖoɖo nyuie, míanɔ ɖoɖo ɖe míaƒe agbea ŋuti. Wo ŋutɔ ne wofɔ ne wowɔ ɖoɖo ye woƒo ƒu ɖokuiwoa, ame ɖekpe magava ƒo te o. Ao ne ame bu va le ƒo te o be sɔ afɔ da ɖo fie, sɔ abɔ da ɖo fia, evena. Vɔa ne wo ŋutɔ nya fi ke wo la sɔ nu da ɖe ye wo ŋutɔ wɔ ɖoɖo kpoa, enu yina nyuie ɖe. Ele ŋutsu gome, ele nyɔnu gome, ele ɖeviwo gome. Ame sia ame la dze agbagba ela nu ƒo te ɖokui, ela nu wɔ ɖoɖo ɖe eƒe agbe ŋuti. Wuiɖekɛ gɔa le nyi bena leke míanɔ ƒo nuƒo ɖo mía nɔnɔwo, míanɔ ƒo nuƒo ɖo ɖa mía nɔnɔwo gbɔ. Enuƒoame la no kɔ, enuƒoame la no kɔ nyuie ɖe, ele veve ɖe. Egɔme be futɔa ele na míabe nuƒo. Nu ko bu be wòla gblɔ, futɔa le dza trɔe, ele dza trɔe do bo le tome na amea alo dzime na amea. Vɔa enu nyuiwo ya wòle gblɔ kuɖo dzidzɔa, wòla te xɔ gbegblẽ vɔa ŋgba sɔe veve ɖe o. Se nyuie ɖe bena futɔa ege na ɖe eme. Vɔa eŋuti ne wotsɔ wòle dza ƒo nuƒo ɖo ɖa esrɔ̃ nyɔnu gbɔ, esrɔ̃ ŋutsu gbɔ, eviwo gbɔ, dze agbagba bena enuƒoame ne kɔ, enuƒoame ne kɔ. Ne wodze gɔme nyuie ɖea, awɔe nu nyuie ɖe, eya le veve ɖe ŋutɔ. Leke mi ƒona nuƒo ɖo mía nɔnɔwo gbɔa, ele veve ɖe. Ye mi la nya bena ne wodze gɔmea, wòla wɔe nu. Egɔme be ame ɖe wa ke nya ko kpata wòdza gblɔa gɔmedzedzea mea, exɔ etɔ vɔ. Ame ɖe ya dodome be xɔna etɔ. Ame ɖe ya nuwuwu ye be xɔna etɔ. Vɔa nenye be womu dze gɔme, womu wɔe nu alo wòle tsi dzi be ayi le yi le tsi dzi, wo ŋutɔ te ne wu nya nua, woma se nya ɖe kpekpe o. Wòla be mu gblɔ nya vɔa, ewɔe tsi dzi alo wòla be emu se eme vɔa, ewɔe ewɔ ewɔe tsi dzi. Ta míanɔ dze agbagba bena ne mi dze nu ɖe gɔme, mi dze nuƒo gɔmea, eye míabe vegɔa la gbɔ dzi ɖe eye la se gɔme bena míate sɔ míatɔ ale me. Eya ne nu ɖɔɖɔɖoe. Nene le ɖeviwo tsã gbɔe wa, ɖevi ɖewoa ne woatɔ le ƒo nuƒo kpoa eti tome na awo wodo la tɔ te. Na se nya ke tɔ wòale gblɔ keke na sɔ tɔ le eme alo la tɔ te na se nɔwɔtɔa ne asɔ tɔ le eme. Wòmu le dza dzɔ ɖokui o, dzilawoe la dzɔ. Eya ele nene, ele veve ɖe. Ye mi le gblɔ bena lɔlɔ be gbegbɔgblɔa ele veve ɖe le ƒome ɖe kpekpe me. Ehiã bena ŋutsu la nya srɔ̃a be lɔlɔ be gbegbɔgblɔ, nyɔnua tsã la nya esrɔ̃a ŋutsu tɔ. Ye vevetɔ mi la ganya ɖeviwo tɔ tsã, ye ɖeviwo tɔ tsã, ɖeviwo tsã la nya miabe lɔlɔ be gbegbɔgblɔ. Egɔme bena afi ke lɔlɔ lea, enuwo kpata yina nyuie ɖe. Ye dzilawo tsã wohiã ɖeviwo be lɔlɔ be gbegbɔgblɔ. Ene ɖeviwo wonya woatɔ alo woanɔ kudo woanɔ be lɔlɔ be gbegbɔgblɔa, eye wowɔnɛ ɖo ɖa woagbɔa, enana be woabe dzilawo be dzi trɔna ɖe woa ŋuti kabakaba ye nu kewo kpata wole dzia kafla wowɔna vo bena yewoawɔ yewo tɔ si nu kpoa ele veve ɖe le ƒomea me. Woevegɔa ele nye bena mi do la dze agbagba bena ne mi le se enya yawoa, mi la tɔ afɔ yeye dede. Ehiã munye wose enyo vɔa afɔ yeye dede ko la tɔ edzia ele veve ɖe sɔwu. Ye ame ke ne wole ne mi la tɔ afɔ yeye dede le ƒome me ye nuwo la dzra ɖoa, etɔna dzi so ame ke se nya, ame ke enya bena wodo la da afɔ yeyea, enye wò ko le do to enya ya ta tɔtrɔa ela dze gɔme so gbɔwò ye. Ela dze gɔme so gbɔwò ye. Ye aƒo tɔtrɔa ela he ŋɖe va ahoea me. Woetɔ̃gɔa le nye bena mi ɖo la nye bena tododo ɖe kpekpea eye ebe yayra le tododo ɖe kpekpea ebe nuto enuto enu ke to ne mea ele le fifi kuɖo esɔgodo parce que ne wole do toa wole ƒã lɔlɔ wole ƒã yayra ƒe agble wola xɔ wola xɔ eme sonua egbe wola gba xɔ esɔ ke gbana ye mi la gba nye bena etomadomado ɖe kpekpea ebe nu ke tona so emea ele wola kpɔe gbe wola gba kpɔe sɔ ke gbana eŋua ya mu ka atasi o mu ka atavi o wo ŋutɔ akpɔ etomaɖomaɖoa ela gblẽ nu le ŋuti o. Woɖo la nya bena kokokoa ame ɖe lia edo ŋgɔ na wo, ame ɖe lia enya ŋɖe sɔwu o ela sɔ kpɔe kpoa woɖo la do to ye wola wɔe ɖe dzi. Vɔa ne wogbea eme sonua wola ɖui kaka ela ti o. Eye wuiatɔ̃gɔa ele nye be eyawo kpata eso miabe tsãtsã ke mi wɔa gbɔ. Meso miabe tsãtsã ke mi wɔa gbɔ. Agbea kpata etɔ te ɖo tsãtsã ŋuti ye ne mi wɔ tsãtsã nyuia ela kpe ɖe mia ŋuti. Wuiadegɔa ele nye bena mi ɖo la wɔ esiawo egɔme bena Mawua edze na esiawo. Mawu ke biɔ mia edze bena miawɔe ne miasɔ do bubu eŋuti, miasɔ de miabe lɔlɔ ɖe go nɛ. Eye miawo ya mi ɖo la sɔ mi ɖo la kpɔ Mawu be kpɔɖeŋu eŋutie mi le wɔe ɖo. Mawu akpɔ ɖe be nyi na mi, Yesu akpɔ ɖe be nyi na mi. Ta mi ɖo la kpɔ kpɔɖeŋu wa mi la sɔ ɖo dɔwɔwɔ me. Ye wuiadrẽgɔa ele nyi bena mi ɖo la nya bena enu ko kpata enu ko kpata mi le srɔ̃ mi le srɔ̃ be miasɔ ɖo dɔwɔwɔ me. Ye nenye be mi le srɔ̃e mi sɔ ɖo dɔwɔwɔ mea, efia be mi srɔ̃ ɖe kpekpe o le miabe le anyigba dzi o. Kpoa ke mi fɔ ye mi le srɔ̃ nu nyuie kpoa mi ɖo la nya be mi le srɔ̃e miasɔ ɖo dɔwɔwɔ me. Ye mi gblɔe nyuie ɖe bena ƒomea enye dɔwɔwɔ be teƒe. Nu ko kpata mi srɔ̃ so vifɛ me kaka va na fifi ke mi lea afi ke mi la sɔ do dɔwɔwɔ mea enye miabe ƒome me. Ta dɔwɔwɔ teƒe enyi ƒome, ŋgbledede teƒe enyi ƒome, afɔdede nyuie teƒe enyi ƒome me. Ke mi la do to nu ke miaxlẽ nu le Yɔb ƒe agbalẽ 22/eve kpukpui 40 miase nu ke nya ɖe gblɔ na mi le fi ma. Yɔb ƒe agbalẽ teƒe tsɛ Yɔb ƒe agbalẽ ta 22/eve 22/eve. Eye mi la nya tsã bena ma lododo ƒe agbalẽ 40 20 22/eve egblɔ na mi bena ɖe ame ke kpɔ nyɔnu ɖe ekpɔ nu nyuie la. Ame ke kpɔ nyɔnua ekpɔ dzɔgbe nyuie eye ne wòkpɔ dzɔgbe nyuia efia be wò ŋutɔa dzɔgbe nyuie be ame ye wònyi wò ŋkpɔ na ame bu o. Ta ame ke kpɔ ŋutsu tsã ekpɔ dzɔgbe nyuie. Enyo míaxlẽ Yɔb ƒe agbalẽ eta 22/eve kpukpui 22/enyia gblɔ bena ne èɖo nane ɖe tame la adze edzi na wò. Ne èɖo nane ɖe tame la, adze dzi na wò eye kekeli aklẽ ɖe wò ma wò wò mɔwo mawu mawɔwo dzi. Matrɔ yi edzi taflatsɛ. Ne èɖo tame ne èɖo nane ɖe tame la, adze edzi na wò eye kekeli aklẽ ɖe wò mawo mɔwo dzi. Ye kekeli aklẽ ɖe wò mɔwo dzi. Amen. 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 Efiɔ bena míabe tsatsawo kpata mi wɔnɛ le míabe tame mi la wɔ tsatsa le míabe susu me susu ke mi wɔ le e, tsats e, susu ke mi dea eye mi wɔ tsatsa mi wɔna tsatsa le míabe susuwo me susu ko mi tsatsa ko mi wɔ le míabe susu me edena ɖe go ta ne mi wɔ nu nyuie be tsatsa mi wɔ tsatsa le míabe susu me be míawo ya míabe ƒomea ela tɔ te ɖo Mawu be e, kpɔɖeŋudzia ela kpɔ eme vava na mi e, mi ɖo la wɔ tsatsa wa so kaka míabe susu me ele veve ɖe sigbe leke mu le gblɔa bena lododo ƒe agbalẽ woenyi ta 22 ee wobe ame ke kpɔ nyɔnua ekpɔ nu nyuia wòkpɔ nu nyuie kpɔa wò ŋutɔa o nu nyuie su asi o eye ele veve ɖe bena mi la nya bena ee ƒome ɖe kpekpea enu nyuie su mia si eye mi la ɖu nu nyuie wa ela nye gomekpɔla pardon mi la nye gomekpɔla le enu nyuie wa gbɔ eye ame ke tsã ekpɔ ŋutsua ekpɔ srɔ̃ ŋutsua ekpɔ dedienɔnɔ ele dedienɔnɔ gã ɖe me egɔme bena le Efeso ƒe agbalẽ ta 3 25 ele gblɔ na mi bena ɖe e ŋutsua ela lɔ̃ srɔ̃a ela kpɔ srɔ̃a ta ela kpɔ eƒe aƒea ta ye ne wòle wòkpɔ srɔ̃ ŋutsua efia be wòle dedienɔnɔ gã ɖe me wòya adzika magba no so o ye wòle asi nyuie ɖe me ta ewo ŋutɔ wòla wɔ tsatsa be ela nɔ na wò nene ne wòwɔ tsatsa wa be ela nɔ na wò nenea ebe nya tsã ye wòla no gblɔ na Mawu ye ebe mɔ tsã ye wòla no kpɔ so Mawu gbɔ ela kpɔ eme vava na wò godoo. E mi la gba xlẽ nu le e Samuel ƒe agbalẽ gbã e eta 50 kpukpui 22 ɛhɛn. Ye mi la gba nya tsã bena evi ke wòtati ɖokuiwò bena woakpla wò woafia wò nu wòla tse ku wòla tse ku le agbewo me. Mawu wɔ amegbetɔ bena ela tse ku ye. Leke mi kpɔna atiwo va tse wotsena kua wosina kaka tsena kua Mawu le dzi be mi amegbetɔ ya míatse ku sɔ wu atiwo tsã ta ee wònye vi to so ƒome mea woɖo la tati ɖokuiwò bena wola kpla wò wola fiɔ nu wola tu wò ɖo wola ta mɔ na wò wola wɔ wò ame ke tsena ku ye tsena ku le agbɔsɔsɔ me etsena ku sɔ yina ɖaa mi la te xlẽ le lododo ƒe agbalẽ 81 20 me mi ma xlẽ tso mia ŋutɔ miawɔe mia mia miaŋlɔe ne miaxlẽ lododo ƒe agbalẽ ta 81 kpukpui 20 me mi do la na be mi la wɔ siasa be miabe viwo la tse ku woma na woma nye vi ko mu tse ku nyuie o ye viwo tsɔ ɖo la nya bena yewo la wɔ siasia yewo la wɔ tsatsa le yewo be susu me yewo be dzi me bena ke yewo va anyigba ya dzia yewo tsã yewo la tse ku yewo la tse ku ke ela yi ɖaa le Yesu be ŋkɔ me ta mi la do to enya ke ee Salomo ƒe agbalẽ gbã kpukpui 50 22 ele gblɔ na mi. Samuel. 1 Samuel. 1 Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 50 kpukpui 22 gblɔ bena tete Samuel gblɔ bena a numevɔsawo kple akpedavɔsawo dze Yehowa ŋu. Toɖoɖo Yehowa ƒe egbe. Kpɔ ɖa toɖoɖo nyɔ wu vɔsa eye nusese nyɔ wu agbo ƒe ami. Maba trɔ yi edzi ke. Tete Sam Ee Samuel ƒe agbalẽ gbã kpukpui 50 22 ale gblɔ bena ɖe etoɖoɖo ɖe enyo wu vɔsa ta enya ko kpata Mawu le ƒo to ɖo na mía mía ŋutɔ be nyo na ye mía ŋutɔ be ee ŋutifafa mía ŋutɔ be dzidzɔkpɔkpɔ mía ŋutɔ be ŋgɔyiyi ehiã bena e ƒome ɖe kpekpe mea ŋutsua tsã ela tse ku nyuie nyɔnua tsã ela tse ku nyuie ye ɖeviwo tsã wola tse ku nyuie. Ke ŋgbɔ yawo la kpɔ eme vava. Mi do la do to enya ke Mawu le gblɔ na mi ku ɖo ƒome ŋuti, ku ɖo esrɔ̃ƒe ŋuti, ku ɖo míabe dɔdeasiwo. Mawu ŋutɔ ela na mi ele na mi afɔdoƒea mi la nye ame kewo dona to, mi la nye ame ke wosɔ dona dɔwɔwɔ me, mi la nye edziwɔlawo. Mía ŋutɔ ɖeɖea mi ma te wɔ nu ɖe ke mi mu xɔ Mawu be afɔdo mi le zɔ le Mawu be afɔdoƒe o. Míawo ŋutɔ ɖeɖea mi ma te wɔ be la su nenye bena mi mu le xɔ nufiɔfiɔ sɔ le kpe ŋkeke sɔ le ŋkeke me o. Ke eyawo kpata mea mi ɖo la sɔ ɖo dɔwɔ me. Eka mía kpata eka mía kpata ame ɖe kpekpe mu le ta na enyateƒe ya o. Mía kpata mi le srɔ̃ nu ye. Amenuveve be nyi bena Mawu de mɔ be míanɔ srɔ̃ nu míanɔ srɔ̃ yi be ɖoɖowo ke ku ɖo ƒome ŋuti bena míabe ƒomea ela tɔ te ɖo Mawu be kpɔɖeŋu ŋuti. Ye míawo tsã mi la nye kpɔɖeŋu na ƒome geɖewo ke wote gogo mí eye Mawu be amenuvevea ela yi edzi le ƒomea me le ƒome sugbɔ me. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ke ne nya ɖe gba le amegã sia etsã la gblɔe faa le madidi me tsã mi la do mi la ʋu ka na mi. Nu si ke medzi la sɔ kpee koe nye bena ne ƒomea nali ke eye hayahaya kple vivisese nanɔ ƒomea mea, enu gbãtɔ si ke agbetɔ la dzi enye Mawu ƒe lɔlɔ̃. Eye Mawu ƒe lɔlɔ̃ la nekpɔ nedaka ɖɔ goa ɖɔ luʋɔ o elabe mínya bena nu ɖe kpekpe mele anyigba dzi nana luʋɔ hayana wu be Mawu ƒe lɔlɔ̃. Mawu ƒe lɔlɔ̃ enyi luʋɔ ƒe nuɖuɖu, enyi luʋɔ ƒe nununu, enyi ami si ke nɔna luʋɔa me si ke eʋu alo mɔ xɔna ami la. Nenema ke míaƒe luʋɔa tsã le wa. Míaƒe luʋɔa nu si ke nana be hayana la enyi Mawu ƒe lɔlɔ̃. Eye ne ƒomea ne la ge ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃ me la, ehiã be ame sia ame naɖɔ kɔ aɖɔ kudo Mawu ƒe lɔlɔ̃. Yeƒe goa yeƒe lɔlɔ̃ me goa ɖo la ɖo ɖɔ te ŋu. Ne lɔlɔ̃ me goa ɖɔ la, nu si ke sɔna mea la bena egbegbɔgblɔa tsã ezena eye etɔ la nya yeƒe gbegbɔgblɔ lɔlɔ̃ ƒe gbegbɔgblɔa. Nenema ke srɔ̃nyɔnu tsã le veve ɖe eye ɖeviwo tsã anɔ veve ɖe la, nu siawo ne va ve eme bena esu ƒomea si la, ƒomea la su paradiso eye amenuveve sugbɔ la nɔ ƒomea me. Ena Biblia gblɔ bena le Romatɔ ƒe agbalẽ tame atɔ̃ kpukpui ame atɔ̃ la bena Mawu be yeaɖuɖu yeƒe lɔlɔ̃ kɔ ɖo míaƒe dziwo me to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me alo gbɔgbɔ kɔkɔe ma me takpɔkpɔ me. Ele veve ɖe be ne mele asiwò gbe o la, enu si ke míele gblɔ la, emɔ ɖeɖe le bena naka asi mía ŋuti alo nakafe mía kpɔ ɖe mí la kpe ɖe ŋutiwò bena Mawu ƒe lɔlɔ̃ alo lɔlɔ̃ si ke la nɔ goa me eye asuƒe la ase vevie la, emɔ ɖeɖe le. Madzidzi o la, míana míaƒe nɔmba kpɔa nu si ke masɔ kpea eye katã ke ya. Eo akpe kaka. Ele mi le trɔ va funu edziedzi gɔme nye bena le ƒome geɖe mea wone womu nya nu ke nɔviwo le dzi alo womu nya nu ke dzɔna dzi nea wo ŋutɔ la be yi le kpe ɖe ŋuti vɔa womu le eya mu le kpɔ be wòle kpe ɖe ŋuti o. Wòle ƒo nu ƒo vɔa enuƒoa mu le yi gbɔ o. Wòle da alɔ do ɖe gbɔ vɔa asiwòa mu le ke o. Ta ele veve ɖe ye mi gblɔ va yi bena ema ɖo teƒe ame atɔ̃ lɔlɔ be gbegbɔgblɔ ama ɖo teƒe ame atɔ̃. Tutu gbãtɔa enye bena ne amea wɔ ŋɖea, eviwo wɔ ŋɖea, esrɔ̃ wɔ ŋɖea, kafui. Kafui na da akpe nɛ. Ne va nya be nu ke yi wɔa, exɔ asi le ŋkume na wò. Eye ne edzra ɖoa, ka ne wokpɔ be dzra ɖo nyuie ɖe kpoa kafui la parce que mi kpɔna be wò mu dzra ɖo nyuie ɖe o fi ya le ɖeke eke nyɔ kpoa dze agbagba na gblɔe nɛ ela do dzidzɔ na eƒe dzi. Eye wònya wòla nya ame ke la no do ŋusẽ ne wo eye le dza wɔ ŋdea ne wokpɔ be ele gbɔdzɔ le mea do ŋusẽ ne si tea ela wɔe ela ɖu dzi ela yi ŋgɔ ela nye yayra na mi ƒomea kpata ye amewoa tsã dzina be ano se lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔ ano gblɔ nɛ edziedzi bena ao mu lɔ̃ wo la wolɔa ƒo nya gbɔ lɔ̃ veve ɖe ŋutɔ ku ɖo lɔlɔ̃ be gbe vivi ke Mawu sɔ na wò. Gbasɔ da ɖe ba va no de fia le xexe nu na va axome kpoa atrɔ zu avunɔ o eya mu nyɔ o. Ne wòle nu gblẽ le axome ye ne wòle gblɔe na ɖevia nenea alo srɔ̃ nyɔnu nenea alo srɔ̃ ŋutsu nenea. Eye lɔlɔ̃a eye wɔna ebe dɔ le aƒea me. Ame ɖe kpekpe ma di ku le aƒea me o. Ame be luʋɔ ma di ku o. Vɔa nenye be lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔe wa, ye yɔ yi kpoa enu ko la sɔ va, enu ko la sɔ va. Ewɔ ŋɖea o ma kafui o. Eye ewɔ dɔ aɖea o ma da akpe nɛ o. Wokpɔ be ele vli le akpa ɖea o ma do o ma to nɛ o si te na o la te wɔe la o ŋutete le asi o la Mawu na o ŋutete la. Le nya le asi míahu ka ne todzinɔlawo. Gaƒoƒoa de be míahu ka ne mi. Ne nya ɖe le mia sia, nyabiɔse ɖe le alo asɔ ɖaseɖiɖi ɖe sɔ kpe so gake mi le ƒo nu ƒo ku ɖe nu sia ŋutia leke wose gɔme ɖo nu kae wɔ le aƒe agbe me kpoa míahu ka ne mi. Allo, allo. Oui, alléluia. Amen. Ekɔ woyra mi gbogbo ɖe. Amen. Ah, nya problème ya nyi bena esrɔ̃nya ŋdzi vi kpɔ. Nya ŋɖo via ame eve srɔ̃nye ku emi ƒe mi do goa. Esia ma asi ɖeka ya vi nu le gbɔ. Fifia ekpo be le ɖi sa le kame le yi. Ayi akpɔ nyɔnua be le dzi vi anɔ ɖi sa le wa dzi. Ye be awo. Eyi klo dzi míado gbe ɖa. Míwɔ traitement egbe egbe nyɔnu be nya ƒoe. Nyɔnu be nya ƒoe le gbã dzi. Enyo taflatse ne atrɔ yɔ mi le hors antenne ne mi kpa. Enyo mi le radio JVA 93 04 38 38 93 04 38 38 93 04 38 38 +8 94 34 34 +8 94 34 34. Mi le radio JVA, radio de l'évangile, nyanyuia be radioa ye be xɔme mi le. Ne nyabiɔse ɖe le asi o alo dzi la ɖi ɖase ɖe alo la biɔ nu ɖe gɔmese la, mɔɖeɖe le ka ele huhu lo. Yewo kea mi le gblɔ be tutu gbãtɔa ye wa ehiã bena ne amea be lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔe wa ele nɔ te kpɔ be ya no se ya no kpɔe mo nenea ebe luʋɔ la dzi ku. Evegɔa le nye bena ame ɖe ya edzina be yeku ame ɖe yewo la no do dze yewo la no enya ke le dzime ne amea ne sɔgbe ela xɔ anyi nɔ ela do toe ya de yi be dzime nya nɛ. Ete gblɔ nya ɖe nɛ o mu te gba gblɔ nya ɖe nɛ o ele dzi ame ke la de yi be dzime nya nɛ ame ke dona game ye dona toe ye vlavo alo edzedzia mi la no to ale asi na mianɔnɔ miazɔ ayi agbɔ alo atrɔ ɖo eteƒewo vi ɖe atrɔ va edzina koko be enya ke le dzime nea ya mɛ ku ɖo ame ɖe amea ne do toe ye le tododo wa mea mu nye bena wola no so fetri ye wola no do toe ano kan de me ano do toe wola xɔ game nɛ wola sɔ ado toe ku eta ku va kɔ ɖe afɔgɔme wu ŋutɔ ametia kpata wola no kpɔ ŋkuvi dzi nɛ ye wola no kpɔ amea ye wola no xɔ nya nɛ ele veve ɖe nɛ ŋutɔ vegɔa ye wa etɔ̃gɔa ye le nye bena esigbe edɔ gome ne le wɔ dɔ ɖea wotsã va wɔ deku ɖoe akpe ɖe eŋuti edzɔna dzi nɛ ele nyɔnua me ele ŋutsua me ne sigbe nyɔnua ele wɔ dɔ kaka wotsɔ gbɔ va ye wode kotu wɔ da ɖea dzagba ne wotsɔ va sɔ o va nɔe o va godo vivie ŋuti ye wotsã wosɔ agba tete sɔ ya kplɔ dzi nɛa wowɔ nu gã aɖe nɛ ela do dzidzɔ nɛ alo ŋutsua tsã ele kplɔ ŋua wo nyɔnua tsã wosɔ okusi nɛ alo wosɔ serviette wosɔ papahu ye wova le tutui ku ɖoea wotutui nyuie ɖe o mututui nyuie ɖe o wɔna ŋutɔ ɖeɖea edɔ ƒo nɛ ele ɖeviwo tsã gbɔ nene ye enegɔa ele nyi. Allo, allo. Allo, papa, alléluia. Amen. Amen. Ame ka fi kɔ ya mi so. Dzina do go ku mi ba enya tete. Ah, ne wɔ kpɔ ɖe mi la na nɔmba ayɔ mi. Ne mi kpa kpɔ ɖe mi la yɔ nɔmba. Allo. Ne mi kpa ɖe mia na nɔmba o. Ke ŋgbɛ mia kpa mia na mia me nɔmba kpɔ ayɔ mi le hors antenne. Yàrá mia fiɔ fi ke mi le. Wòle se miabe ŋkɔa? Allo. Allo, mi le gblɔ bena ɖe. Allo. Adano do to. ne mi le dzakpa mi la na miabe nɔbawo wo la yɔ mi le hors antenne eo. Eye mi le gblɔ be e e le enegɔa le nyi be nukɔ nunana ne. Allo. Allo. Mawu yra mi. Yo, me ka fi ka ye mi so. Amiɔ mi miɔ mi tó tɔ ɖe. Aha, enyo mi le to dzi. Dzo le machine, dzo le mɔa nu vi ɖe, dzo le radio gbɔ vi ɖe. Aha, mbe ma bia nya ɖe gɔme se vi ɖe. Yo, ye dzi. Fifia nye wo kudo srɔ̃ mi le. Ye o wɔna ŋɖe kpekpe ne. Fifia ne wo be akpe ɖe ŋuti mi ɖe ne bli wɔ ɖe akpe. Kaso. Allo. Allo. Tsã ema ɖo teƒe ame eve. Enunana tutu gbãtɔ nye be amea la no yi ela kpɔ nu ke dzɔna dzi na woa eye alo edzɔ dzi nɛ le ebe dzime. Ekpɔ be ya la dzɔ dzi na wò tsã si gbe esrɔ̃ nene, esrɔ̃ ŋutsu alo srɔ̃ nyɔnu nene eple esɔ va na wò. Ne ple sɔ va na wòa, wò la lé da alɔme wò la gblɔ be awò edo ŋku dzinye kple aleke srɔ̃nye do ŋku dzinye ɖa. Efiɔ be ke le yia ekɔkɔ ɖo ebe dzime le yi. Ŋu le funu vɔa edo ŋku woa ede lɔlɔ be dzesi gã ɖe sɔ fiɔ eye evegɔa le nye be ga ɖe game sugbɔa ela no nɔ gbɔwò le axome. Mano to ava yi tsi exlɔ̃wo gbɔ kpoa adzo ŋlɔ be o ya o. Ela no nɔ gbɔwò le axome. Elea munye be mi ela wɔ ŋɖe na wò goɖo vɔa ke ele gbɔwòa dziwò la dze eme. Mi kpɔna ŋutsu ɖewo tsã ne wogbe do axome zeka ɖeke kpoa wobe mianɔ ɖe alo ye srɔ̃ ɖe nene be ŋutsua wò la nya be edzina bena enunana be ebe lɔlɔ be gbegbɔgblɔa enye enunana kpoa ele veve ɖe ye atɔgɔa le nye bena anɔ lili asi amea ŋuti. Mi la kpɔ be ame ɖewo ne dza ƒo nuƒo ku ɖo woa ela sɔ alɔ da ɖe akɔta nɔ alo asɔ alɔ da ɖo dziwò. Asɔ alɔ da ɖo dziwò. Ewɔna nɛ be ame sia amea lɔlɔ be gbegbɔgblɔa ele etsã nye akasi ame ŋuti. Ne nene be ame le ŋutiwòa ŋgba ti o. Ebe lɔlɔ be gbegbɔgblɔa wa ŋuti ye wɔnɛ ɖo ɖa gbɔ. Koa ame sia ame kokokoa ele ama atɔ̃a me. Ele ama atɔ̃a me. Ɖeka ya sena wu sɔwu kpɔtiawo. Eye nenye be womu nye o ye amea be gbegbɔgblɔe nye nunana kpoa wo ya wova nɔna eŋuti akasi ŋku ɖoe kaka adzo. Womu sɔna nunana ɖe va na nɛ o. Amea la kpɔ be womu lɔ̃e o. Vɔ ne wɔe ŋutɔ kaka ke gbɔ ŋutɔ be o yi sɔna ebe gaƒoƒo va nɔ nɛ gbɔ akasi ŋku ɖoe ele nɔ te kpɔ la kpɔ ela ƒo nu ko dza nɛ aku ɖo alɔ. Wo la kpɔ bena wo nane nu vɔa womu kana si ŋuti kabakaba womu sɔna asi sɔ ɖo li ɖe dzi ne womu le wɔ nɛ nenea ele kpɔ be woɖiɖi bo so ye gbɔ. Allo. Ah, enyo miabatrɔ yɔ nɔmba radio me nɔmba 93 04 38 38 93 04 38 38 +8 0 34 4 35 34 +8 0 34 5 34 34 mi le radio de l'évangile TVA. Wa enuwo ele veve ɖe le kaɖeɖe ɖe kpekpe me eye míabe viwo tɔ tsã mi ɖo la nya wola kpɔ ɖevi ɖewo na wo nu kpoa wola kpɔ dzidzɔ kaka wola da akpe nɔ wola no da akpe nɔ eyi zã ɖe la gba da akpe nɔ anya be viwoa be lɔlɔ be gbegbɔgblɔa enye nunana. Allo. Allo. Kaso. Eya mi le to dzi mi le radio TVA 93 04 38 38 93 04 38 38 mi le radio de l'évangile ne nya ɖe le asi o alo ɖaseɖiɖi ɖe le asi o la sɔ kpe ado dzidzɔ na ame ɖe ana ame ɖe la se ne gɔme la eta le hɔ. Allo. Allo. Doa nenye bena ebe le nɔ te kpɔ yewo va sɔ nu bu le wɔ nea wola kpɔ be wole dze agbagba ŋutɔ vɔa ke wo mu le ka asi ebe dzi wo mu le ka asi ebe luʋɔa agbagba dzedze wa ela tsi ayame eye ŋuti ye mi le gblɔ be ehiã be ame sia ame la dze si nɔvia be lɔlɔ be gbe ne nu ko le wɔa amea ne ba te xɔe ne ba te kpɔ dzidzɔ ku ɖe ŋuti ne ba te da akpe nɔ ne miame evea kpata miakpɔ dzidzɔ. Mawu ŋutɔ la kpe ɖe mía ŋuti le go wa me madidi mea mi la na míabe nɔmbawo. Enyo. Alo, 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 ame ne dzo le míagblɔe leke le mía degbe me be nu le veve na amea, ame degbe me wogblɔnɛ le. Nusɔsrɔ̃ sia la, abrotsigbe me alo frɛntsigbe me wogblɔe le, wowɔe le. Vɔa ekpena ɖe ame ŋuti gbogbo ɖe. Menyi bena nuka te ma enya kpo nyi atrɔ asi ɖe eŋuti o. Agbe ƒe nyae nyi nu si ke trɔna tamesusu na ame si ke Romatɔ ƒe agbalẽ ta 11 blave nuka wuievea kpukpui evea gblɔe nɛ bena yeatrɔ asi le míaƒe nya ŋuti la, nusɔsrɔ̃ sia la ekpena ɖe ame sugbɔ ŋuti bena amea me tamesusu trɔna eye amea gena ɖe agbe adodoe me. Eye nusɔsrɔ̃ sia la enyi eta ɖekaɖeka ka 89 eye ne wowɔ 89 keke la, woxlẽ Biblia keke so Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ kaka va kɔ ɖo Nyaɖeɖefia me. Ela kpe ɖe ŋutiwò bi eƒo nuƒo ku ɖo gbɔgbɔ kɔkɔe leke nɔna ame me lo wote sɔ dena dɔwɔwɔ me, kɔkɔnyenye ƒe agbe. Eƒo nuƒo ku ɖo leke wotrɔna dzime lo, leke ƒome la nɔ lo la, 89 ya katã eƒo nuƒo ku ɖo agbe ƒe nyawo katã ŋuti. Nu sia nu si ke ne le anyigba dzi eye nu sia nu si ke míewɔna le míaƒe hawo me, eya menye tsɔtsi me nyae nye o, menye ao, Biblia sɔsrɔ̃ be nyae nyi. Ame sugbɔ míkpɔe do dzesi be womete xlẽna Biblia o. Vɔa ku ɖe nusɔsrɔ̃ sia ŋuti la, wola te xlẽ Biblia eye dzidzi Biblia va nɔ dzro si ke esikɔ tsi nɔ ne menui mevo o la, le nusɔsrɔ̃ ya me ne wowɔe ka wòvɔ ko la, wole Biblia anɔ dzro esi elanɔ tsi sisi ene. Si ŋutɔ kpɔna ame ɖe si kɔ ɖe tsi la, ne ɖo axomea, ne wòle do gbe nɛ tsã, elanɔ kpɔe ne nu sia vɔ ke ye gɔlia, ke ŋgbe la te va xɔ gbea nɔ. Ena be ne amedzro va ame gbɔa, wonɔ ne si enu nagbã, ke ŋgbe woadona gbea. Ele veve ɖe be Mawu ƒe nya la, eɖo nɔ tsi mi sisi kɔ ene. Si ta nusɔsrɔ̃ sia la, 89 sia la, ne wote wɔe kaka wɔ vɔ la, wola kpɔ ɖokuiwo le nyaa me eye nya la wɔwɔ ablɔɖevi. Wòsɔ ku ɖe eŋuti la, ne kɔme mía gbɔ dzidzi vi ɖea, mísɔe sɔ da ɖo teƒe ɖewo si ke ele kotokuwo, ma kotokuwo me ye mísɔ nusɔsrɔ̃ gbãtɔa sɔ de eme kple bubuawo bena ne wòdze gɔme kpoa, mava nɔ xɔe atrɔ nɔ wɔe. Mísɔ sɔ da ɖo pharmacie Adonai, pharmacie Adonai ele Agɔɛ, medzidzi le Filopaka gbɔ. Pharmacie El Shaddai edze ŋgɔ Estawo be kpa tututututu. Pharmacie Zangera ne woso Zangera vi la me tuta Agɔɛ la, edze ŋgɔ Lycée de Zangera ne woyi xɔa me la ke ɖe eŋuti. Mísɔ da ɖo Centre Communautaire de Bè, Ebè, le Tɔgbato, dze ŋgɔ Tɔgba ne woyi funu kpoa, la kpɔ mía nɔvi ɖe woyɔ be Lazare kpoa, ela sɔ enua nɔ. Mísɔe da ɖo Auto-École Petit Jésus ele Tokoin Séminaire le Katoliki be tsɔtsia, edze ŋgɔe tutututu le aŋɔmɔa to me. Ele axadame ne tsitsisaƒe, ŋkuvi dɔ be tsitsisaƒe ne nuka te ma optique adziolagloa ko la ke ɖe eŋuti. Vɔa ne le dzi bena yeake ɖe mía ŋutɔ ŋuti la, wola yɔ mí pete yɔ mí faa le 70 41 09 27, 70 41 09 27, 99 48 35 45, 98 99 48 35 45 ko la, la ke ɖe mía ŋuti. Ne wobe yeake ɖe mía nɔe ŋuti la, ne yɔ eƒe nɔba. 90 34 31 53, 90 34 31 53, 90 34 31 53. Ega míewu nu do gbe ɖa ne mía aɖo be wòayi ne to. Mawu amenuvela mi de akpe na wò be gava kplɔ mi le ɣeyiɣia. Zi ale si ke wò nya ye wònye ta, mi xɔe se bena ege ɖe anyigba nyuiwo dzi eye wò kee fiɔna nu madzudzɔmadzudzɔa. Papa mi biɔ be wò ŋusẽ ne yi edzi ne trɔ de nuwo gɔme na amewo ye ame sia ame ne kpɔ eɖokui le ebe teƒe eye ana wo ŋutete ke wola te si te adɔ nu ɖo le woƒe ƒomewo me, adzra nu ɖo le woaƒe srɔ̃ɖeƒea, adzra nu ɖo le srɔ̃tɔ ku srɔ̃tɔ dome, dzilawo ku ɖo viwo dome bena enudzraɖota nate zɔ kaka yi míaƒe ƒuƒoƒewo, míaƒe gbeɖoɖaƒewo ku ɖo míaƒe dɔwɔƒewo bena edua katã be tɔtrɔ eye edua katã ƒe dzidzɔkpɔkpɔ, Kristo ƒomea ƒe ŋgɔyiyi. Papa mi da akpe nɔ elabena nu sia nu si ye ne dɔ be míawɔ la edena megbe nɛ. Akpe nɔ be wode megbe na nya ya ye enya ya atse ku geɖe ena wò ŋkɔ gã ƒe bubu le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen, amen, amen.